Bawipa kan Pathian, tuzan lei nangmah nih lam kan hruai i kan nunnak ah a biapimi caan sunglawi cem Bawi kan Pathian ṭhitum puainak tlamtling tein kan tuah khawh caah in na min kan thangṭhat. Bawi Pathian upi le Bawi Pathian remrem Bawi Pathian nangmah nih aw Pathian Bawipa nangmah hmaiah khin pum nih a si ti loin pum khat an sinak Bawi Pathian caan ṭha caan sunglawi an kan pek caan in kan thangṭhat. An hmailei an nunnak innchungkhar khuasanak zongah khin nang lam hruai hram law dawtnak in Bawi Pathian innchungkhar an dir khawhnak dingah lam hruai ko. Tuzan lei kan program caan zong Bawi Pathian kut chung kan phan. Lunglawmhnak chimin Jesuh Khrih min kha kan cam kan diam kan Pathian. Amen. Hmasa bik ah kan Pa nih a nupi cungah tuah awk a simi rian kha tlamtling tein tuah sehlaw nu zong nih a va cungah tuah ve seh. An herhnak kha an herhnak ah khan an lung i riamhter cio hna seh. Nu nih nu hi amah pumbawi a si lo, a pumbawi cu a va kha a si. Cu bantuk ṭhiamṭhiam in pa zong cu amah pumbawi a si ve lo, a pumbawi cu a nupi kha a si. Amen. Keimah nih lungnuamhnak tawite van chim ta la. Nihin sun ah rak kan chuahpitu CMC chungkhar nupa u le nau hna nan rian tampi lakah siaherhnak zawnruahnak he unau taktak nu le pa taktak tein kan dirhram kan chuah hnawh caah kan lungngai tuk. Pathian tu nih let tampi thluachuahnak in pe ko hna seh. Khua ka ruat tawn i pei lunglawmhnak i a kan lawmhpitu Lawmhpitu neih lo khi maw a fah deuh hnga, ngaihchiatnak kan ti i ngaihchiatpitu neih lo tikah a fah deuh hnga ti cu keimah tein ka thlai tawn i a thlai awk ah a ruah awk ah keimah nih a phi ka chuak kho lo. Cutluk bang cun lunglawmhnak in kan lawmhpitu hi nan rak sunglawi. Pathian tu nih let tampi thluachuahnak in pe ko hna seh. Hmailei ah kei zong nih nihin nan kan lawmhpimi bantukin hika hin nan dawtmi ramboih zong Ka si khawh chung in ka nun chungah ca zumh tlak si kai zuam lai, Pathian hmai zoh bu he dawt khawh kai zuam lai tiah nan hmai le Pathian hmai ah bia zong kai kam. Nan dihlak cungah Bawipa nih thluachuahnak in pe ko hna seh. Amen. Tuchun ah hi bantukin puai ah a rak chuahpimi hawikom dawt nu le pa le pastor te le Khrihfa upa le vialte hawikom dawt nih nan rak lawmhpimi hna ka hmuh tikah tampi kai lawm. Hi bantukin nu le pa le u le nau um lonak hmun ah hawi le kom nih nu le pa dirhmun ah nan dirpi i pastor te le Khrihfabu nih nu le pa le ṭa le chan ah nan dirpiak hna i khua nan khanpiakmi hna cung ka hmuh tikah hin tampi kai lawm. Cu bantuk hi bantukin hmailei zongah midang zong hi hi bantuk remboih le upi nan dawt bantuk hna hin daw zungzalmi Khrihfabu CMC si zungzal hna u sih ti hi chim ṭhan lawmhpi bu in ka duh i nan tuahmi cungah tampi kai lawm. Cun remboih siseh, ukpi siseh, dawt awk an tlaknak zong um, dawt awk an tlak lonak zong um la, hmur le ka nih an i hlawhnak zong um la, an i hlawh lonak zong um la, ngakchia mino an si bantukin mah vialte kha hmuhthiam le theihthiam bu in nan rak dawt hna, nan rak lawmhpi hna, nan chaw nan va he siseh, nan rianṭuan thadit bu le vei nan caan neih lo bu nih tluk nan caan nan peknak hna cungah hin kan i lawm. Cucun ukpi le ramboih zong atu ahcun pumkhat Pathian fonhmi pumkhat nan si bantukin pei kan zapei hi tiai ṭhat ahcun ai khat bak hi ti tiah cun ai ralkah bak mi si. Puai nan tuah hlan kha cu hi bantuk innchung dang le innchung dang an si. Puai nan van tuah i tuchun rih khan cun hi bantuk ai kop ṭhekmi ai tlakmi a zawng ai khatmi ai tlakmi bantuk ti kan kut ai fonh tikah ai tongmi bantuk khan an si. Cu bantuk cun atu tuchun bantuk te hin nitin nan khuasaknak zongah Pathian nih thluachuah an pekmi innchungkhar si hna selaw nu le va si tikah innchungkhar pakhat dir tikah aho cio an si zongah thil fak thil pipa ruang in bia hi i el theng selaw thil fate ruang zong cu deuh maw kha deuh ti ruang in i el i i ṭhennak le i siknak le khuatliknak hi si tawn lung i tlin lonak le i el hnialnak hi si tawn kha bantuk khan a Pathian fanu pumkhat kan si cang amah nih mah ti ruah ahcun keimah nih ka ngaihthiam ding si timi ukpi zong nih rambawi zong nih mah kha innchungkhar nan ser tikah nan ngaih a hau i nan khuasaknak ah a tlamtlin khawh nakhnga ding cu i ngaihthiamnak thinlung, lungsaunak thinlung, mah te cu keimah nih zaanghlei ka cawi awk si, ka dawt awk si timi nan khuakhannak, nan innchungkhur hram, nan khuasaknak zongah khan lungsau te le i theihthiamnak le dawtnak tein khua a sami kha si u law cucun hmailei zongah Pathian nih fanu fapa ṭha in pe ko hna seh. Hi bantukin CCF CMC Khrihfabu ca zongah vai hi bantuk hin puai ṭha tein tlamtling tein nan kan tuahpiak khawhnak cung zongah CMC cung zong in kai lawm ve ti kha president zong nih chim ko lai nain vice president ka si caah khan ka van chim ve duh. Mah kha nan cung zongah khan kan i lawm tuk hringhran timi zong kha ka van chim ve duh. Nan hmailei zongah Pathian nih lam in hruai hna selaw nan rianṭuannak le nan innchungkhar kha khuasaknak ah Khrihfa le hawikom nih bochanmi innchungkhar si zungzal ko zei nan tuahnak paoh tu ah khan hawi dang nih theihthiamnak um lo zongah theihthiammi innchungkhar si u law thluachuah in pe ko hna seh tiah lunglawmhnak tlawmpal te ka van chim duh a tampi kai. Chungkhar hna Chin za siseh CMC Khrihfabu za siseh amah nih hin in zan caan ah chimnak pio a kan tuah mi caah. Siaherh Pathian sinah thlacamnak kan nei hna lai. Alpha le Omega Pathian, na fale cu cu chungah Bawipa na kan chiahmi kan si. Ni caan ah Bawipa ka Pathian Ukpi le rembawi pumkhat sinak ṭhitumnak zong lawm tein caan na kan hmanter caah lawmhnak tam tuk kan ngei tiah kan thangṭhat. Kan hramthawk na si, kan donghnak na si, kan lai zongah nangmah nih na kan telpi, na kan humhim ti hi kan hmuh chin lengmang caah Bawipa na min thangṭhat um ṭhan ko seh. Cu pinah Bawipa kan Pathian nung tuzan caan theng hna zongah hmunkhat te ah cu puai lawng si loin lunglawmhnak chimnak caan ṭha le a thar in Bawipa kan Pathian nung anmah nupa caah siseh law hi Khrihfabu caah siseh nangmah thangṭhatnak hika hmun caan nei ṭi kho ding zong in program na kan serpiak caah kan lung lawm tuk na min thiang kan in thangṭhat. Kan Pathian nung hi hna nupa hi hika CMC i Bawipa member chungtel an si bantukin kan Pathian nung nulepa Khrihfabu nulepa hna nih kan Pathian kan lawmhpi hringhran ve nak hna a hmutu nangmah na si. Minung kan si i kan rian ai dang kan umnak cio kan caah lamhlapi hna ummi hna kan si i kan Pathian kan duh ning in i lawmhpinak le i ṭhutpinak le i topinak le nangmah sinah lawmhṭinak thangṭhatṭinak nei kho hmanh hlah usih law kan Pathian pumkhat Khrih ah kan sinak Thlarau Bawipa na hruainak tangah hmunkhat te a lengmi kan sinak hi kan hmuh chih. Dawtnak le hi pumkhat sinak hi Bawipa tiluang bantuk a luang ṭhami si peng ko seh-law tiah thla kan cam. A kan ṭhihruaitu hna pastor an siseh, kan Pathian ṭha chairman hna an si hna seh law, ṭhihruaitu Bawipa kan Pathian Sunday School sama tiang an dihlak cungah na thluachuahnak thar in ko seh. I pumkhat chin lengmang nak um seh law, i lunglawmhpi chin lengmang nak um seh law, hmunkhat ah dirṭinak um chin seh law, cak ngai na hmai Bawipa na lawmhtlak in raithawinak nung bantukin a phun zakip ah Bawipa na hmai ah raithawinak nei khomi nangmah lawmhtlak fale kan siter peng ko tiah thla kan cam. Cuticun Bawipa kan Pathian nung tuzan caan ah bik in kan lunglawmhnak cu hi Ukpi le rembawi program dihlak ah nang nai thangṭhat i thawn na chuah hna timi cu kan hmuh tikah kan lung ai lawm hringhran i a thar in a thiang Bawipa na sinah a thar Khrih in kan ap ṭhan hna. Nangmah nih an dirnak khuasaknak an tuntuknak vialte hi nangmah nih Bawipa dirpi hna law na kut chungah chia peng hna law sianginn Bawipa rambawi a kainak ah siseh ukpi rianṭuannak siseh nang tu a thangṭhat le na hlawhtlinnak ka lam hruai ko hna tiah thla kan cam. Kan Pathian nih kan um chungah Bawipa cu tete cun chungkhar nangmah nih dirter cang hna bantuk tein nangmah lawmhtlak chungkhar atu in Bawipa si ding in na kut thiang kan in ap hna i kan Pathian kan si tawk te Bawipa nangmah chungkhar tling si awk in a phun zakip ah nangmah hmai ah Bawipa ka Pathian na lawmhtlak chungkhar ah cang peng hna seh tiah thla kan cam. Lunglawmhnak tampi kan ngei. Tuzaan lei caan ah caan tawite minute pahra maw 15 hrawng maw chim ding ah kaa timi cu chungah chim ding ah kaa timi Baibal cacang ka rel ta lai. Efesa dal nga relnak 25 in ka rel lai. Vale hna, Khrih nih Khrihfabu cu a dawt i a nunnak a pek bantukin nannih zong nih nan nupile kha nan dawt hna awk a si. Khrihfabu cu ti in thiang tein a ṭawl hnuah Pathian sinah bia in a pek. Cu ti a tuah cu Khrihfabu kha i dawh te le thiang te le soi awk zeihmanh um lo le dawh lonak le sawngkhawrnak zeihmanh um lo le tlinlonak dang zeihmanh um loin amah sin lila ah khan pek a duh caah a si. Pa nih an nupile cu anmah pum an i dawt bantukin an dawt hna awk a si. A nupi a dawmi pa cu amah le amah aa dawt a si ko. Ahohmanh nih mah pum kha aa hua bal lo. Khrih nih Khrihfabu kha a cawm, a zohkhenh, a zoh a khenh bantuk in ahohmanh nih a pum cu a zoh a khenh i a cawm ve. Kannih cu a pum ngei cu kan si. Cathiang nih ti bangin hi ruangah hin pa nih a nu le a pa kha a kaltak hna lai i a nupi he khan an i komh lai i an pahnih in pum khat an si cang lai. Cathiang kan rel kan dihlak caah Pathian nih thluachuahnak pe ko seh. Amen. Pathian nih thlua kan chuah i Khrihfabu nih kan ngeihmi ṭuanvo kan lakmi kanmah rian ah kan i ruahmi nihin caan ah program tlamtling tein kan dih khawh caah lunglawmhnak tampi ka ngei timi kha hmasa vun chim ta ka duh. Ka khualtlawnnak ah ka chim lo nak khua Khrihfabu um rua lo ka ti zeicahtiah pastor ka si caah cu he aa pehtlai in biape ah ka chim pengmi cu ka va tlung lai i ka kir lai i ka phan zat hi wedding service ngei ding kan si timi te kha bia an ka hal ah pastor rianṭuannak kong he pehtlai in ka chim i an ka thei dih. Le ka chim duhmi cu Khrihfabu kan si, pastor kan ṭuan tikah tuzing thawngṭha bia tawite ka chim bantuk khan Khrihfabu member hna caah rian pakhat a um tikah saupi Pathian sinah thla kan cam, nanmah zong nan cam ve i Nihin ni ah hi bantuk tein program kan ti khawh hi minung tuah khawhmi si lo. Pathian tuahmi, Pathian thil tuah a si timi kha hun chim ta ka duhmi a si. Nan philh lo ahcun IS hna an um kar hrawnghrang ah khan khi Nicholas Hongpui te hna bom a puak hi ti bantuk maw khi lunglawmhnak pakhat khat a um tikah ngaihchiatnak nih a zulhmi zong tampi um. Mah ca cun vawlei cung kan caan hi minung nih second pakhat hmanh khi a tlaih khawhmi kan si lo. Mah ca cun chim ka duhmi cu nihin ni bantukin program kan dih khawh, kan tuah khawh mi hi zingka i nitlak tiang khi a bik in upi le Esther caah a biapi ngaimi program a si. Zeicahtiah Pathian sinah program pakhat, raithawinak pakhat, biakamnak pakhat kan tuahmi a biapi ngaimi a si. Hi program ṭha tein kan dih khawhmi hi Pathian thluachuah a si timi kha hmasa ah vun chim ta ka duhmi a si. Le tuzan lei caan ah kan tlangtar ah a chimtu hi ahodah si kan ti si ahcun Paul nih a chimmi kha a si. A hmasa a chimmi cu Khrihfabu i a lu cu Khrih kha a si ee. Khrihfabu i a lu cu Khrih a si i Khrih a tangah khan Khrihfabu kha an um kha Paul nih khan ṭha tein a ṭial. Le a caancaan ah kan palh tawn, kan ruah sual tawnmi cu Khrihfabu i kan cungah hin Kawl nih an ti i upadi i a cungah hohmanh an um lai lo ti si. Asinain kalakai no kui in rian a ṭuantu an um an ti Kawlram ah khin khi duhlonak khi ram i hruainak ah khin tampi piahtana a um tawn. Le ni ni caan ah Paul nih a chim a chimmi cu Khrihfabu uktu cu Khrih a si. Cucaah cun kan ruah dingmi cu Khrihfabu a uktu cu Khrih a si caah khan Khrih nih tuah u a timi kha a tuah ding kha kan si. Jesuh van a kai hnuah Thiang Thlarau in Thiang Thlarau kan thlah hna lai i Thiang Thlarau nih lam an hruai hna lai tiah Jesuh nih a zultu hna kha bia a cah hna. Le nihin ni caan ah Jesuh a pum in a um ti lo i thlarau rianṭuannak timi kha biapi ngaimi a si. Khrihfabu kha thlarau nih a kalpi lo a si ahcun mual a phaw a fawi te timi kha hika hmun ah Paul nih a chimmi ah hin a pakhatnak ah a chimmi a si. Khrih nih Khrihfabu cu a dawt i a nunnak a pek bantukin a ti. Khrih nih Khrihfabu kha a dawt i a nunnak a pek a ti. Nanmah zong nan nupile kha nan dawt hna awk a si. A tahchunhmi cu Khrih nih Khrihfabu a dawt bantukin vale hna zong nih nupile kha nan dawt ding a si timi kha dawtnak kong kha hika hmun ah ṭha tein kan hmuh khawhmi a si. Le ka chim cia bang khan Khrihfabu a cung zong ah hin pastor um lo. Kan thei ding ah mu. A cung zong ah hin pastor um lo. Keimah nawl zong a ti kho lo. Khrih nawl kha a si ding a si. Cu ve bantukin chungkhar khar zong ah hin a caancaan ah a lu ah pa zong kan um tinak hi i lak sual a fawi te. Kan hnulei zong ah Trump nih a ti kha. A vapa bia a chim lio ah a nupi kha a chim duh ngai lai tiah Trump nih a ti tikah tam mi tampi nan soisel kha maw nan rel cio lai. Muslim an si i nu kha bia a chim duh ko nain a chim lo timi kha Trump nih a langhter tikah soisel tampi a tong. Ka chim duhmi cu kan ruahnak kha thleng hlah u sih law kan lu cu Khrih ah siseh timi kha hika hmun ah hin kan hmuh khawhmi a si. Cucaah cun kanmah nih kan tuah dingmi cu Khrih i a duhnak tu kha kan tuah ding si timi kha hika hmun ah a langhtermi si. Cun a pahnihnak ah pumkhat sinak ti si. Nu le va kan si cang i nu le va kan si hnu ah pakhat pumkhat kan si cang timi kha hika hmun ah Cathiang nih a kan chimmi a si. Pumkhat hi kha sa khat kan si cang. Laimi kan si i a caancaan ah piahtana lo dingmi piahtana a si tawnmi cu tahchunhnak ah kanmah Laimi siseh law nihin cu Mingala sawngpui si lai ti tikah nu le pa lei kap in bia a chimtu hna an i rem lo ruangah nu le va si dingmi hna a ṭhen men tampi. Mah cu nan kan manh lo ee, mah cu mah cu cu kha timi kong ah mah khakha nu le va hna an si lo. Zei pawl dah an si ti si ahcun khuakhangtu hna. A ngaingai ti ahcun nu le pa aa fonh dingmi hna kha um dingmi hna kha an dawt taktak ruangah a si lo. Anmah i phung le lam kha an i tlaih i an phung le lam ah an duhmi a si lo tikah khan an ṭhen hna kha si. Cucaah chimh ka duhmi cu hika hmun ah kan ruah ding le kan i tlaih dingmi cu nu le va kan si tikah a biapi bikmi cu nu le va kha i dawt ding a si. Cun aa fon cangmi hna kha chungkhar ah a um cangmi hna kong ah kanmah nih thil zeihmanh kan tuah ding um ti lo. An i ṭhennak dingah kan tuah dingmi thil zeihmanh um ti lo. Rangoon ah pastor ka ṭuan lio ah RC le AG Khrihfabu kha a nupi min kha AG si. Cun a vapa kha RCC i nan theih Rangoon ah cun anmah AG le RC kha an tlawm caah keimah kha thawngṭha chim dingah an ka sawm i ka va kai. Ani um nihin hi pro letṭhatnak RC biakinn ah an va tuah lai ti si. Kei kha nazi pahra le khat hrawng ah in ka phan. Ka phan i ka va lut lai ah khin an rak ka zoh i rawl chuantu pawl nih an rak ka nihsawh. Ah, sia tin hung ra cang ei ti an ni ve. Ziang ah cu upa pui ṭha tin va khal i ka lut um cu ka ti. Ka lung zong ṭha a nuam pah lo ka lut. An ka nihsawh. Ziang ah ti cu nan um ve ka ti. Ka si lo, siapa na thei rih lo na si. A nupi ding ding pa, a nupi ding nu kha a um lo ee an ka ti. A ruang cu a hnulei kha kanmah Laimi ruahnak maw tampi ka um i zei ruangah ti kha cu An chim lo nain mah nu kha RC siangbawipa sinah leh ṭhat ding si. Zingka nizan bantuk kha rehearsal an tuah cang. Zingka tein biakinn ah va kal ding kha an hmai ah a chuah ti lo. Motor aa cit. Amah nih chimnak bus kaa cit, ka ṭum, kaa cit ṭhan, ka cit, ka ṭum ṭhan ti ka ti ka le ka ti lengmang i Rangoon ah khua chungah va ti khin ka kai chawh e. An hnu ah khi hall i a kal. I a vapa cu mah lawng um i zeihmanh tuah awk ṭha ti lo. Phungchim ding kha cahmai pi kaa ṭial i a zeihmanh khi chim awk ṭha ti lo i phungthluk bia le tu khi ka chim cang i zeitindah ka chim ti zong khi a chim awk har ngai. Ti cu pumna cu kan tuah i an chuan ciami rawl kha kan ei kan ṭin. Chimh ka duhmi cu nihin ni caan ah Pathian nih hi bantuk program a kan serpiak tikah a ṭha ngai Pathian thluachuah a si. Le ka chim duhmi cu nu le va a simi hna an i fawnh ding kha kanmah rian a si. A donghnak bia ah nihin ni caan ah kan chimmi cu Pathian nih a kawmmi hna cu ahohmanh nih ṭhen ti hna hlah seh ti a si. Ahohmanh nih ṭhen ding kha kan rian si ti lo. Kan rian si ti lo. Cucaah Laimi kan si pakhat, a pahnihnak Khrihfa kan simi kan i ngiat ngai ka ti. Kan i ngiat ngai. A cheu nih nan thei lai. Ka khal i pakhat an ka chimmi te ka lung a ṭha lo ngaimi phu. Laimi Khrihfa an si ko i an vale hna an kaltak i an fale zong an kaltak i ramdang mi hna a dawi ṭhanmi tampi an um. Pastor fale hna mu tahchunhnak zeitluk in dah an pale hna zeitindah an pale hna thawngṭha an chim ti lai ruah a si cang. Ka chim duhmi cu vawlei cungah hin sualnak timi hi a kar tuk cang i Khrihfabu zong hi Khrih nih Thlarau nih fial, fialmi hna si loin Khrih nih tuahtermi kha si loin a dang le pipi zong kha a caan ah kan kal tawn. Mah cucu a poi ngaimi a si. Cucaah cun Khrihfabu i a lu cu Khrih kha a si. Cu ve bantukin innchung khawkhar zong ah hin innchung khawkhar i a lu bik cu Khrih kha si ee timi te kha kan philh lo ah a ṭha. Phungthluk bia ah kan hmuhmi cu a donghnak ah chim ka duhmi cu innchung khawkhar ah nu le va kan biapi ngai. Nu nih a ti. Amah nih a sakmi inn lila kha a ṭheh ṭhan i kanmah nih Pathian hmaika bia kan i kammi kha kanmah tu nih a caan ah kan hrawh ṭhan tawn. Le lai lei ah a ummi nu a ṭha lomi mu nu ṭha lo ti cu a tha thu liomi pawl i an tuah tawnmi cu zei si ti si ahcun lai lei nan mitthlam ah vun soi hna u law Di in kan sah tawn ah khin hitin kan sah cu mu ka le khi khi pakan te hna ṭawl ah khi um i di in a si a niam te si ma kha tahchun ah keimah ka ngakchia lio siseh law zingka an vun tho i mei kha thi meila an vun i lak i zei an tuah ti si an va kal i mah kha di kha Zingfichiat te mah za khi an dawh ti si. Mah khi fur a vun tla ah khin mah inn te khi ruah nih a vun sur tikah khin a zuh cang. Mah hi phungthluk bia aa kaih ngaimi cu nu nih amah kut lila amah kut nih a sermi inn tu kha a hrawh ṭhan i ti si. Kanmah nih kan tuahmi Pathian sinah bia kan i kammi Pathian sinah thluachuah kan halmi kha kan thih hlan lo tiang kha i tlaih peng ding kha kan rian a si. Reverend Hoi Cung Tum nih a chimmi kha nan thei ve ṭheo lai ka ti. Pakhat pa nih ah a har ngai ee, tar pa nih ti a ti ka maw? Zei ka ti? Upa ka si cang ko nain nungak hi pakhat hnu pakhat a rak chuah i a har ngai ee ti hi a ti ka maw? Tu forh na si cu. A zei upa an si zongah, pastor an si zongah tu for nan kan i mat lo. Cucaah cun nihin ni cu Pathian hmai le minung hmai ah ka dih ti sak biakamnak kan tuah hnu ah Pathian nih na zoh dingmi kha pa nih a zoh dingmi cu Esther lawng kha a si cang. Innka a khar cang. Zeihmanh tuah khawh ngah ti lo. Mah kha Khrihfabu i kan kalpi tikah ṭha tin Khrihfami nih let ṭha sa chaw ve kan tuahmi sullam ngei ngai. Cucaah cun ka ruat i khi kan kan hnulei ka kir ṭhan i ka ruah tikah atu i Laimi mu refugee tampi ramdang he an phan tikah let ṭha sa chu hna zong atu kan tuahmi hna zong hi a ngaingai ti ahcun mipi he pastor he kan zapi te mu kan sual ko palh si ko mu sualnak pakhat cu kan tuah ko ṭhatnak cu si lo ka chim duhmi cu mipi hmai le Pathian hmai ah ṭha tein sa chuh tuah kha si. Ka ti ti sa su hnu ah le pat kha si. Ai dawhnak ding caah pathum pali ra u law kan tuah lai timi zong si lo cu. Cucaah cun kuai le hna dirpitu zong hi a biapi ngai. Mah kha pastor bawmtu nan si. Nihin ni tlawmte nan bawmh ve, an i bawm ve, nan ei ve, kan ei ve, mah kha a dih lo. Tette timi cu annih cu nuva an si caah tiah dirpitu nan si. Kha a hnu le vun kir ṭhan hna cu kha hna vialte kha a ṭun he tiah kan tuah i ramdang mi hna kan hlen hna cu mu. American ummi hna Australia tai pawl hna Laimi nih zeizat dah kan va hlen hna. Ka chim duhmi cu Pathian hmaiah tuah dingmi kan tuahmi kha a si caah ni ni caan ah kan tuahmi thil hi Khrihfa kan si tuah lo cu a ṭha lo timi zong kha a si. Pathian hmaiah kan tuahmi biakamnak a si. Cucaah cun kanmah nih hrawh ṭhan lo ding kha biapi ngaimi a si. Cucaah cun Salm caṭialtu nih hi ca a ṭial tikah Bawipa nawlbia zulh a ṭhatnak ti khi tampi a ṭial. Bawipa nawlbia ti cu Pathian tu nih in um kha, zulh kha thluachuahnak nih a zulh ti kha a chim. Pathian tu nih thlarau tu nih kan nung lo a si ahcun zei nih dah a kan zulh ti ti si ahcun thluachuahnak si ti lo. Thluachuahnak si ti lo. Chiatsernak zong si, ngaihchiatnak zong si, ṭahnak zong si. Cucaah cun nihin ni caan ah kan tuahmi mipi hmai le Pathian hmai ah biakamnak kan tuahmi hi a biapi ngaimi si. Nuva hna ca zong a biapi. Le a ṭhattu pastor siseh, a dirpitu hna siseh, kan zapi hi anmah caah thlacam piak hna u sih law hi hmai le fanu fapa thluachuah an hmu i innchung khawkha ṭha tein an dir khawhnak ding caah a bawmtu hna kan i vialte kan si timi kha chimh ka duh i Khrih ah innchung khawkhar kan dir tikah a lu bik cu Khrih si seh law nu le va hna zong i dawt hna u timi kha tuzaan lei can ah chimh ka duhmi si. Kan zate caah Pathian nih thluachuahnak pe ko seh. Amen. Tampi.